Assalamu alaikum, keén asó añár adoror Ruáingga báiyain ókkol, bóinain ókkol, sára fitibir zedún musolman bóinain asó, báiyain asó, e lesson gua beci important añára musolmanolla buli. Ibá aññí honó gal fáçaiyóre leikkí de no, ibá Islamor hádis, itihas, onorá só. Aziyar topic óilde do not beg, do not beg mani no magor. Beci añárar society mazé ondilla Ruáingga musolman endilla ói giyé de Bormá mazé magoiya no accíl. Gommá yó mager, aziya Allar nobi ki buddí diyé, yián saiyum, bekkúne e sobok saiba. One day, a poor man came to Prophet Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. One day, eddinna, a poor man, uggwá gorib manúic, came, accíl, to Prophet Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hañsé eddinna uggwá gorib manúic accíl. He begged, hi ainné de ibá poor man, gorib manúic íte, hi ibá beg maggíl, for money, tiañ maggíl. Hattú maggé de? Nobittú maggé de. He said, manúic óiye gorib manúic íballa pronoun hísabe estemal goijjé de híre. He said, manúic ibá said, verb to said. He said, íte hoil, gorib manúic óiye, O Prophet, o nobi, en hoddé, I am very poor, aññí beci gorib. I don't have any food. Añáttu kessú hána nái. In my house. Añár góror mazé añáttu kessú hána nái, aññí beci gorib. Hare hoddé? Nobire hoiyé de. Sóal. Aró hoór íte gorib manúic óiye, my wife, añár istiri, añár bou, and baade, children, añár gura fuain ókkol, are hungry, itará yó búka. Búka mani hungry mani uáiccán hoddé. I don't have any money. Añáttu kessú tiañ nái. I am helpless. Aññí modot sára. Modot no fai en hoddé. I need, añáttu lager, some money, kessú tiañ lager. Hare hoiyé de? Nobire hoiyé de. Poor man, gorib manúic óiye. Ibá musolman. Zeno gorib manúic nobittú magi táikke musolman. The Prophet sallallahu alaihi wasallam, Allar nobi, looked at the man, manúiccúar uzu engori saiyé. Look at the man mani tárai saiyé. He was strong. Allar nobi saá de manúic íba ki accíl? Doro accíl, mozbut, strong mani duk gorí hái fare, endilla manúic accíl. The Prophet sallallahu alaihi wasallam, Allar nobi, felt sorry for him. Allar nobi ocánti óiye, halla? Manúiccúalla. Manúiccúalla ki óiye? Ocánti óiye. Kiyá endilla strong manúic, ibá kiyólla mager, en hoiyóre Allar nobi ocánti óiye. For him. But, kintu ocánti óileyo zaker nize goijjé de manúiccúare no dehá. Mogor, but, kintu, he did not give. He ibá Prophet olla no de. He did not give him any money. He, Prophet is, Prophet olla pronoun hísabe estemal goijjé. He did not give, Allar nobiye no de, him, ítare, any money, kessú tiañ no de. He asked, he ibá Prophet olla, he asked, Allar nobi fusár loiyé, the man, manúiccúattu fusár lodde, what do you have in your house? Tuáñr góror mazé ki asé? Tuáñttu tuáñr górot ki asé? Fusár loi zettún loi manúiccúaye hoódde, the man said, manúiccúaye hoóil, I have, direct hoódde, I have a blanket, añáttu uggúa hombol asé, and baade a bowl, ar uggúa gala asé. Tóile the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Allar nobiye hoóil, manúiccúare hoiyé, bring them to me, direct hoódde open inverted, close inverted comma di. Bring, loi an, them, inore, them hoódde blanket olla de, bowl olla no de, to me, molla. In molla loi an. The man left. Manúiccúa en zettún hoiyé loi aintó, manúiccúa baire giyé, neeli giyé. After some time, kessú time baade, time or fore, he returned, ite wafes accíl, manúiccúa wafes accíl, with the blanket, hombol gua loi, and baade the bowl, gala gua loi nobir hañsé accíl. The Prophet sallallahu alaihi wasallam had some companions. The Prophet sallallahu alaihi wasallam had, Allar nobittu accíl, some companions with him. Allar nobir fúañti kessú sáñti ókkol accíl. Companion mani appo, fúañijja buli hoó. Allar nobir fúañti honó fúañijja táke de no. Sáhaba ikram ajmain. Sáhaba ikram ókkol accíl en hoddé, with him, Allar nobir sáte. Fúañti. He said, iyót he said yián hone hoiyé de, Allar nobiye hoiyé de, hare hoiyé de, poor manúiccúare hoiyé de, I will, open inverted comma di hoór, open inverted comma di close inverted comma di, I will sell, aññí besiyum, the blanket, hombol gua, and buy the bull, gala gua besi felaiyum. Open inverted de close inverted comma re direct hoódde manúic fare, nobiye hoódde tor hombol baluc gala, tor hombolor de gala gua besi felaiyum. Tóile the Prophet sallallahu alaihi wasallam, Allar nobiye sold, besi felail, them, both, duni ginore, them mani ui duniyanolla, hombolor de galalla, both mani duni gin, nakkuzolun duniyanore ki gori felai, besi felai. The Prophet sallallahu alaihi wasallam gave, Allar nobiye dil, some of the money, kessú tiañ diye, to the poor man, ki manúic fare, gorib manúic, zar gin loi tare diye de, kini zar hombol, zar gala besi tare tiañ diye de. Saiyó. He said, Allar nobiye hoil, take, lo, this money, e tiagun loiya, buy, kin goi, some food, kessú hána kin goi, for your family, tor foribarolla. Then baade, kini baade, then, yián zettót hoi di felaiye, buy, kin goi, some food, kessú hána, for your family, tor foribarolla. Then fore, baade, he gave, Allar nobiye dil, him, itare, the rest of the money. Tóile kessú hána kin goi ar baki, then baade, he gave, Allar nobiye dil, him, itare, the rest of the money. Rest mani ama baki. Kessú baki tiañ diye. Un hána kini goi hoi baade ar kessú tiañ tare diye, céñ tiañ diye. Diyore hoódde, he said, Allar nobiye hoil, buy, kin goi, an axe, ekkán kuroil kin goi. Cut wood, dargua haçis, from the forest, murattu, zongolottu. Sell, besis, in murattu dargua in haçibi de, sell, besis, the wood, dargua gin, in the market, bazarot zaiyore besis. Earn money, tiañ hama. Earn money mani ငွေရှာပါ, tiañ tuwa, hoódde iyót tiañ hama. Do not beg, no magis. Hone hoódde, nobiye hoódde. The man took, manúic fáye loi, the money, tiagun, and baade left. Loiyore ki ói giyói, bair ói giyói, neli giyói. After a month, ek mac baade, the man came, manúic fá accíl, back, wafes, to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Allar nobir hañsé ek mac fore manúic fá arekbar wafes accíl. He was happy, íte kúci accíl. Wade ocánti accíl, ya kúci accíl. En hoódde, are you all right now? En hoódde, Allar nobiye hoódde, are you all right now? Tuáñttu ehón bekkín asam fe goré né, en hoódde. Hána fani loi tiañ foicá loi ehón tuñí bekkín thík thák asé né, en hoódde. Manúice, yián zettót nobiye fusár loiye, sual goijje, the Prophet sallallahu alaihi wasallam asked, yián hone fusár loiye de, Allar nobiye fusár loiye de. The man said, manúic fáye hoil, O Prophet, o nobi, O Prophet sallallahu alaihi wasallam, o nobi, thank you, cúkuriya, for your advice. Tuñí añáre buddí diyó de yíanolla beci beci tuáñlla cúkuriya. Manúic fáye hoódde, I don't beg anymore. Aññí no magi. I don't beg anymore. Aññí kessú no magi, en hoódde yían. Aññí no magi. I cut wood, aññí haçi, dargua haçi, from the forest, murattún. I sell, aññí besi, the wood, darguagín, in the market, bazarot zai besi, bazarot besi. I earn money, aññí tiañ hamair. My wife, añár bou, and baade, children, añár fuain ókkol, are not hungry now, ítara ehón ki no, uácca no, tiraci no, búka no. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Allar nobiye hoil, that's very good, yián beci bála, beci, that's very good. Ei, that is, yiánor mani, that is very good, en hoódde, yián beci bála. I am glad, aññí kúci. Aññí kúci. Work hard, kucíc gorí ki goró? Haz goró. Mehénnot goró. Mehénnot gorí haz goró. Earn your bread. Tuáñr nasta tuñí hamot de, en hoódde. Earn your bread mani tuáñr hána tuñí ham. Bread mani fo mungeri. Ére de age ki háito? Ruti ókkol háito hoór. Étolla earn your bread. Tuáñr ruti tuñí hamor. Never beg, honótte no magiyó. Allah does not like begging. Te hoódde never beg, honótte no magiyó. Allah does not like begging. Allaye magare ki no goré, fosón no goré. Ó Ruáingga ókkol, ettór ettór dhuáñ loile magódde, corom no lage? Nobiye hondilla advice diye sa, murat zene faro dargua nizor gín ani. Ki Allaye zodi magare fosón no gore hoile, hondilla hóraf sona. Magake bair gore, Indiyar uggwá bole Gendi, Gendi. Zettót de azadi faibo, agottú manúic Hindu odde Musulman ki óibolla? Magibolla laic dóijje. Hindu aró bole kultuggo maijje sabare kultuggo mari duñrai diye. Musulmanoré bole tiañ beci gorí di duñrai diye. Ala ite dottor maze no boiyo ne, boi bade oma ite dottor boiyore añárar koum, nizor koumore endilla maijje, oinno koumore edún tiañ diye. Yián ki? Zettót giyói manúic giyói Hindure mata hoódde, "Ó Hindu, hoódde uitarare Musulman ubare tiañ diye de kiyólla, ite nitti, ite zindigi bór ki táibo de, magat táibo de. Toré duwa suwa diye de kiyólla, tui zindigi bór no magibolla." Buzí faijjó né? Gair koume mager né dehón né? Hinduye mager né, Moge mager né? Mager de endilla asé né? Tará no mage, tará nizor feca gorí nize há. Añárattú endilla beça ola beçi, beça táiyore beçare mari féla, fuainde bafma mari féla, endilla maga cíkai diyó. Ótolla Allaye zodi magare fosón no gore de ói tákile hottó niros ham sona. Assalamu alaikum. Zatire buzíbolla boli toufik douk.